Nýgengi COVID-smita hefur aldrei verið hærra á Íslandi en núna. Sóttvarnalæknir segir það í höndum stjórnvalda hvort þau séu reiðubúin að grípa til harðra aðgerða til að kveða bylgjuna niður eða ekki. Smitsjúkdómadeild Landspítalans er að fyllast. Yfirlæknir hennar segir að það eigi eftir að hafa áhrif á getu spítalans til að sinna hlutverki sínu. Tvær óbólusettar ófrískar konur hafa smitast í þessari bylgju. Maður á fertugsaldri fannst sofandi í ruslagámi á bakvið farsóttarhús við Barónstíg í Reykjavík í morgun. Hann verður settur í sóttkví þar sem gámurinn var fullur af úrgangi frá COVID-sjúklingum sem dvelja á hótelinu. Lögreglan í Úkraínu rannsakar sem morð andlát hvítrússnesks mótmælanda sem fannst í almenningsgarði. Félagar hans segja að menn á vegum Lukashenko forseta Hvítrússlands hafi tekið hann af lífi. Jólin komu nú samt, segir formaður hinsegin daga sem verða haldnir aftur með breytnu sniði þetta árið. Hátíðin var formlega sett í dag og við lítum inn á opnarhátíðina í þetta tímanum. Gott kvöld, 5 COVID-smitaðir hafa verið lagðir inn á spítala í dag og smitsjúkdómadeildin er að fyllast. Helmingur innlagðra er bólusettur. Nýgengi smita hefur aldrei verið hærra á Íslandi en í dag. Já, bylgjan er að þróast bara með svona alvarlega hætti heldur en við áttum von á. Í dag erum við til dæmis að útskrifa 4 og við erum nú þegar búin að leggja inn 5 og á legudeildina og einn er að koma á gjörgæsludeildinni, þannig að smitsjúkdómadeildin svona fer að komast á semst fullt kapasitet og það er í rauninni ekkert lát á veikindum fólks eins og bara sérst af tölunum í göngudeildinni. Már segir að 1-2 til viðbótar geti lagst inn á smitsjúkdómadeildina. Fyllist hún þurfa að flytja sjúklinga á lúnadeildina. En það þýðir það að það þarf þá að flytja þá starfsemi, þá sjúklinga sem að þar eru að fá þjónust í dag, eitthvað annað. Og þetta þá sem sagt dregur þá úr getu okkar til þess að sinna okkar hlutverki. Ef framheldur sem horfir getur það haft áhrif á valkvæðar skurðaðgerðir eftir sumarleyfistímann. 1470 hafa greinst í þessari bylgju. Af þeim hefur í kringum 1% bólusettra lagst inn en 2,4% óbólusettra. Með innlögnum dagsins í dag hafa í kringum 30 manns verið lagðir inn og er ríflega helmingurinn bólusettur. Már segir að engin vafi leiki á því að bólusetningarnar séu að draga úr veikindum fólks. Meira en helmingurinn er bólusettur, full bólusettur það er að segja. En hinir eru þá ýmist óbólusettir og það eru 2 eða 3 sem eru þar sem að bólusetning er hafin. Þess ber að geta í þessum hópi eru 2 einstaklingar sem eru barnshafandi konur sem að greinast við í kringum barnsfæðingu. Og voru ekki bólusettar auðvitað vegna þess. Já, það kvað við nýjan tón á upplýsingafundi almannavarna í morgun. Sóttvarnalæknir tilkynnti að hann ætlaði ekki að skila minnisblaði með sama formi og verið hefur. Komið til þess að grípa þurfi til hertara aðgerða á næstunni. Það er ekki víst að ég á þessum tímapunkti leggja endilega til einhverja ákveðnar aðgerðir og ég held að sé núna stjórnvalda að taka ákvörðun það að gefnu áhættumati og útliti hvort stjórnvalda er tilbúin til að grípa til harðra aðgerða til að kveða bylgjuna hérna niður eða ekki. Þetta er svona aðeins breyttur taktur, af hverju? Já, eins og ég sagði þá held ég að það sé að við erum aðeins á öðrum stað núna en áður. Faraldurinn er að hegða sér öðru í vísi, við erum að reyna að skoða betur alvarlegar afleiðingar smitsins heldur en beinhart fjölda tilfella. Þannig við þurfum að taka tillit til fleiri þátta sem ég held að stjórnvöld þurfa að koma inn í svona meira í endanlega ákvörðunartöku heldur en kannski áður. Er það þú sem tekur ákvörðun þetta eða eru það stjórnvöld þessa svona þennan breytta takt? Nei, það er bara ég sem ákveða að hafa minnisblaði að tillögurnar aðeins með öðrum hætti en áður. Þórólfur segir að áfram verði sóttvarnaryfirvöld og ráðherra í samráði hvað verði lagt til. Núverandi takmarkanir gilda fram á miðjan mánuð. Í minnisblaðinu sem Þórólfur á eftir að skila segist hann alltaf fara yfir stöðuna og hvað gerist ef bylgjan heldur áfram og versnar og hvaða aðgerðir hafa virkað hingað til ef grípa þarf til þeirra.
Þórólfur segir jafnframt að núverandi bylgja sé svo stærsta til þessa. Yfir 400 greindust jákvæðir innanlands um helgina, 260 þeirra full bólusettir. 108 greindust innanlands í gær, 5% þeirra sem fóru í sýnatöku. 70 voru utan sóttkvíar við greiningu, en kemur þessi útbreiðsla á óvart. Hún kemur sérstaklega óvart hvað það verðist auðvelt fyrir bólusetta að smitast og smita aðra. Jafnvel þó að þeir veikist ekki eins alvarlega. Það þýðir bara það að þetta svo kallaða hjarðónæmi sem við erum búin að ræða margoft að því verður ekki náð með bólusetningu með góðum móti. Já, það eru margir sem hafa áhyggjur af stöðinni, ekki síst í ljósi þess að grunnskólar landsins hefja störf eftir tæplega 3 vikur og langflest skólabörn landsins óbólusett. Bæði heilbrigðisráðherra og forsætisráðherra segja að skólum verði haldið opnum í vetur, á því verði ekki breyting. Þeim fer fækkandi ríkisstjórnarfundunum sem að þessi ríkisstjórn situr á þessu kjörtímabili. Málefnið í dag var eitt og það var stórt. COVID, COVID og COVID. Ríkisráðsfundur verður í vikunni og ráðherranefndar fundir þar sem ríkisstjórnin fer yfir hvaða möguleikar eru í stöðunni vegna faraldursins. Forsætisráðherra segir þessa viku verða nýtta til að meta árangur þeirra aðgerða sem gripið var til fyrir 10 dögum með ákveðnum takmarkunum og 2 vikum á landamærunum. Fundað hefur verið með sérfræðingum faraldursfræðilega þætti og í þessari viku verður fundað með ýmsum í samfélaginu framhaldið eins og forsætisráðherra orðar það. Meðal annars menntamálin. Skólum hefur verið haldið opnum í gegnum þennan faraldur hér á landi og á því mun ekki verða breyting. Við munum áfram forgangsraða skólahaldi. Hvort að það þarf að hafa eitthvað í huga í tengslum við skipulag þess. Það eru þetta eitthvað sem við erum að fara að ræða við þau sem eru starfandi á vettvangi. En hlut af því að undirbúa það að skólahald geti verið með sem eðlumstum hætti eru þetta endur bólusetning kennara sem eru að hefjast í dag. Það eru engar takmarkanir í gildi varðandi skólastarf og núna er engin reglugerð í gildi varðandi takmarkanir á skólastarfi þannig að ég gerir ráð fyrir því að allir bara hefji undirbúning að skólastarfi eins og við eðlilega kringumstæður. Áhættumat á bólusetningum 12 til 15 ára barna og veikindum þess aldurshóp stendur yfir að sögn Katrínar. Menn vilji skoða þau mál betur og alþjóðlega rannsóknir áður en ákveðið verði að bólusetja börn. Efnahagsaðgerði ríkisstjórnarinnar verða í gildi út árið. Fjármálaráðherra og forsætisráðherra eru sammála að aðgerðir fram til þessa hafi skilað góðum árangri. Enn sem komið þá held ég að þessar nýjustu ráðstafanir okkar sé ekki að valda mjög mikilli röskun þó auðvitað komið það við suma og sérstaklega svona ákveðna tegundir rekstrar. En ef við erum að horfa á þetta í stóra samhenginu þá erum við ekki að verða fyrir neinum efnahagslegum skelli núna sem í líkingu við það sem að var fyrir ári síðan. Nú mitt skipti máli að horfa til þess að við erum í breyttri stöðu. Bólusetningin er alveg gríðarlega mikilvæg og hún er að veita góða vörn einmitt gagnvart þessum alvarlegu veikindum. Nú þarf að endur meta heilsufarsstöðuna og leið hvort að einhver þörf er á frekari efnahagsaðgerðum. Já, það er í mörg horn að líta hjá sóttvarnayfirvöldum þessa dagana. Í morgun fannst maður sofandi í ruslagámi á bak við farsóttarhúsið á Barónstíg. Lögregla gerði sóttvarnayfirvöldum viðvart sem settu manninn í sóttkví. Maðurinn er á fertugsaldri og er ekki ókunnur afskiptum lögreglu samkvæmt upplýsingum þaðan. Hann fannst steinsofandi og í annarlegu ástandi í ruslagámunum í morgun. En þangað fer allt rusl úr farsóttarhúsinum við Barónstíg, Hótel Barón, sem nú orðið fullt af COVID-gestum. Í ljósi þess að maðurinn var talin hafa orðið útsettur fyrir smiti í meira lagi, liggjandi innan rusl frá fólki sýktu af COVID, var ákveðið að senda hann strax í sóttkví í einu af farsóttarhúsunum. Samkvæmt heimildum fréttastofu var maðurinn ekki með staðfest smit nú seinni partinn en hann verður í sóttkví eitthvað áfram. Ríflega 1200 skólastarfsmenn fengu örvunarskammt til viðbótar við Janssen sprautuna sína í dag. Verðandi læknanemi segir starfið við heilsugæsluna við Suðurlandsbraut eitt besta starf sem hægt að hugsa sér. Tæplega 8000 starfsmenn skóla á öllum skólastigum fengu eina sprautu af Janssen bóluefninu í vor. Nú búið að boða þau öll í aðra sprautu, svonefndan örvunarskammt, til þess að verja þau betur. Fyrsta hollið kom í morgun. Í dag fáðu Pfizer en svo skiptum við yfir í Moderna á morgun.
En þetta eru hvoru tveggja samskonar bóluefni. Þeir sem eru að koma í hraðpróf, þeir koma hérna inn um aðalinganginn og þeir sem fer í bólusetningu, en hinir sem eru að koma í PCR þurfa að fara í lönguröðuna. Það eru núna á hádegi búin að koma 3500 manns í sýnatöku í PCR-prófin. Þannig að það er bara gríðalegu fjöldi að mæta í sýnatöku í dag. Marek Krusinski er einn þeirra fjölmörgu starfsmanna sem hafa haft í nægu að snúast við Suðurlandsbraut undanfarna daga. Ég tek sýni, ég hjálpa við bólusetningar, ég hjálpa í rauninni, það fullt af hlutum. Ég að greina sýni. Það mjög gaman og það mjög gefandi að fóðu skilja hjálpa fólkinu. Já, og mér finnst það mjög áhugavert. Það er fyrsta vinnan mín og þetta er besta vinna sem mín geta haft eiginlega. Af ég ætla að fara í læknaprófið, þannig að þetta mjög gaman. Þannig að þú ætlar að verða læknir? Já, vonandi. Og þetta góður undirbúningur fyrir það, væntanlega? Já, svona já, fúst mjög mikið svona mannlegum samskiptum og fannig. Það gott að undirbúa sig í fannig, já. Lendurðu einhvern tímann í einhverju veseni hérna með fólk? Já, mjög oft, en ekki neitt sérstakt. Fúst fólk að grípa í hendina manna, hvað maður tekka sýni og bara fara tóttið, já, ekki dónalegur, já. Það var skiljanlegt. Æ, það pínu vont að fara við þetta nefið, stundum, já. Yfirvöld í Wuhan í Kína ætla að taka sýni úr hverjum einasta borgarbúa vegna fjölgunar COVID-tilfella. Þetta var tilkynnt á blaðamannafundi í morgun. Delta-afbrigði veirunnar hefur dreift sér víða borgina. Fyrsta tilfelli COVID-19 greindist í borginni seint á árunum 2019. Fyrsta innanlandssmiti í rúmt ár greindist þar í júlí og síðan hefur smitum fjölgað hratt. Víða í Kína hefur þurft að grípa til aðgerða, meðal annars með meiri sýnatöku og ferðatakmörkunum. Og enn af COVID, greindum COVID-tilfellum fjölgaði 50% í Flórída í nýliðinni viku og víða verða herða aðgerðir. Yfirgnefandi meiri hluti þeirra sem liggur á sjúkrahúsi er óbólusettur. Sérfræðingur telur þó að faraldurinn láti fljótlega undan síga í Suðurríkjum Bandaríkjanna. The numbers that we're seeing are unbelievable. They're just unbelievably frightening. COVID-tilfellum hefur farið ört fjölgandi í Suðurríkjum Bandaríkjanna undanfarinn mánuð. Bylgjan hefur risið hæst í Flórída þar sem daglegum tilfellum hefur fjölgað úr 2400 í rúmlega 21000, það mesta á einum degi. 50% fleiri tilfelli greindust í nýliðinni viku en þeirri næstu á undan og aldrei hafa fleiri legið á sjúkrahúsi þar vegna COVID en helgina, rúmlega 10200, tífalt meira en fyrir mánuði. Þeir eru hvergi fleiri í nokkru ríki Bandaríkjanna. 80 to 85% of those people who are hospitalized are unvaccinated. And 100% of the people in my ICU in the intensive care unit are unvaccinated. Þetta hefur orðið til þess að fjölmargir hafa farið í sýnatöku og hafa víða myndast að langa raðir. Yfirvöld í Flórída segja þennan fjölda smitaðra skýrast af því að fólk sé meira inni vegna hitans á þessum ástíma. Daglegum tilfellum í Bandaríkjunum öllum hefur einnig farið fjölgandi undanfarnar vikur þangað til nú mánaðamótin. Fyrrverandi framkvæmdastjóri matvæla og lyfjaeftirlits Bandaríkjanna býst ekki við að þetta ástand verði langvarandi. The rate of expansion is slowing in states like Florida and Missouri, Louisiana. In some states like Tennessee, it's already fallen below one, so you have a contracting epidemic. I think it's going to continue to fall. Þrátt fyrir þessa stöðu fóru hinir frægu sporvagnar í San Francisco aftur af stað í gær eftir ríflega árs hlé sem rakið til koronaveirunar. Sama dag tilkynntu yfirvöld í borginni og sex sýslum í nágrenninu að grímuskylda erði sett á innandyra vegna fjölgunar tilfella. Hún gildir líka í vögnunum. Mörgum skotum var hleypt af í lestarstöð öskrant frá Pentagon bandaríska varnarmálaráðuneytinu í Washington í kvöld. Slökkvilið segir fjöldamanns hafa slasast en enn hefur ekki verið staðfest hversu margir slösuðust eða hversu mikið. Pentagon var lokað af í kjöldfarið og Lloyd Austin varnarmálaráðherra var ekki í byggingunni þegar að tekið átti sér stað. Við höldum okkur vestra. Andrew Cuomo, ríkisstjóri New York ríkis, hefur áreitt fjölda kvenna kynferðislega þar á meðal samstarfskonu sínar. Þetta sagði Letitia James, ríkissaksóknari, þegar hún kynnti niðurstöðu rannsóknar á hegðun hans. Hún sagði ljóst að hann hefði hvort tveggja brotið lög alríkisins og New York ríkis með framferði sínu. Í skýrslu James eru frásagnir 11 kvenna kynferðislega áreitni Cuomos. Það segir að ein þeirra hafa orðið fyrir hefndaraðgerðum af hans hálfu þegar hún sagði frá hegðun hans. Ekki ljóst hvort Cuomo verður formlega ákærður. Sjálfur neitar hann sök.
Hvítrússinn Vitali Sisov, sem verið hefur í útlegð í Úkraínu eftir að hafa mótmælt stjórnvöldum í heimalandi sínu, fannst látinn í almenningsgarði í Kiev í morgun. Lögreglan rannsakar látið sem morð og baráttumaður gegn hvítrússneskum stjórnvöldum fullyrðir að þau hafi tekið Sisov af lífi. Sisov fór út að skokka í gærmorgun en skilaði sér ekki tilbaka. Lík hans fannst svo í morgun hangandi í almenningsgarði í Kiev. Sisov hefur stýrt húsi Hvítrússa í Úkraínu sem hefur hjálpað þeim sem hafa neyðst til að flýja Hvítarússland. Hann gerði það sjálfur eftir að hafa tekið þátt í fjöldamótmælum gegn stjórnvöldum eftir forsetakosningarnar þar í fyrra, þar sem Alexander Lukashenko var lýstur sigurvegari. Нами відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 1 статті 115 кодексу України. Це умисне вбивство. Áverkar hafi fundist á nefi, brjósti og hné. Samstarfsmaður Sisov ekki í vafa að menn á vegum Lukashenkos hafi staðið fyrir að myrða hann. Þetta var kæsn. Podlega, mérskja, kæsn. Človeka, hvað er dostojum bólsjóða sem ljubói stjór tavarísi, hvað er stúðið regímu Aleksandr Lukashenko. Þetta í annað sinn á tveimur dögum sem harðir stjórnarhættir í Hvítarússlandi komast í hámæli. Í gær fékk spretthlauparinn Kristína Tsímanovskaja dvalarleyfi í Póllandi eftir harkaleg viðbrögð við gagnrýni hennar á þjálfara sinn á Ólympíuleikunum í Tókíó. Og aftur heim, umhverfi Þórsmerkur hefur tekið stakkaskiptum á 70 árum. Beitarfríðun og uppgræðsla skógræktarinnar hafa gjörbreytt gróðurfærði þar. Þórsmörk liggur í skjóli Eyjafjallajökuls og Mýrdalsjökuls og er veðursælt þar oft með eindæmum. Á myndum sem Einar Þótt Guðjónsson tók annars vegar og Hreinn Óskarsson sviðstjóri þjóðskóa hins vegar má sjá mikla breytingu á ásýnd Þórsmerkur. Fyrri myndirnar voru teknar frá árinu 1953, sumar hverjar og fram undir 1980, en þær seinni árið 2018. Húsadalur í Þórsmörk hefur tekið stakkaskiptum, sömu sögur að segja svæðið við Valahnjúk. Eftir öskugos Kötlu 1918 var mikill uppblástur lágróðurs og gróðurskemdir og afsöluðu bændur í Fljótshlíð og kirkjan í Odda sér beitarétti í Þórsmörk. Skógræktin var falið að friða svæðið fyrir beit. Nokkuð stapp var í fyrstu að fá Þórsmörk sannarlega friðaða. Fyrstu áratugi 20. aldar var fé rekið á afréttina sem lá að Þórsmörk og fór féð inn í Þórsmörk yfir vassföll og girðingar. Alls voru gróðursettar 20 til 25.000 plöntur á löngum tíma í mörkinni, en mest hefur birkið sáð sér sjálft. Hreinn Óskarsson, sviðstjóri þjóðskóa, segir Þórsmörk vera eitt af bestu dæmum Íslands vel heppnaða náttúruvernd á 20. öld. Landi sem var að eyðast hafi verið breytt í gósenland og skó. Birki í Þórsmörk komið í 600 metra hæði yfir sjávarmáli. Eftir gosið í Eyjafjallajökli 2010 varð gróður sprenging í skóginum að sögn hreins, en utan skóarins var sandfok og uppblástur. Hreinn segir Þórsmörk í raun fyrirmynd að uppgræðslu hekluskóa. Hins egin dagar hófist í dag með eins miklu pompu og prakt og aðstæður lifðu. Formleg opnarháttið fer fram í gamla bíó við Ingólfsstræti í Reykjavík í kvöld og þar Sunna Valgerðardóttir. Sunna. Já, gamla bíó opnaði hérna fyrir þessa örfáu gesti sem að eru leiðir hérna í kvöld klukkan 7 og opnarhátíðin byrjar formlega klukkan 8 og hins eitt dagar að fara fram í 22. sinn en þó með breyttu sniði eins og allt annað þessa dagana en ég nældi í formann stjórnar hins eitt daga hann var upptekinn við að skrifa ræðu sem hann þurfti að breyta vegna þess að hann var búinn að skrifa ræðu sem að þú hafðir planað fyrir þá öðruvísi hátíð eða hvað? Já, ég ætlaði að fara að kynna alla dagskráliði hátíðar og segja fólki að drífa sig að næli sér miða og... En þetta aðeins, hafa tekið svolítið kröpp uppeyja þarna fyrir svona rúm tíu dögum síðan. En þið hafið náð að laga þetta að þessum breyttu aðstæðum? Já, merkilegt nokk, þá tekst okkur að halda uppi mörgum dagskráliðum og... Hér stuðið mætt, sko. Opnunarhátíðin sem sagt alveg á leiðinni og svo glæsileg fræðsludagskrá. Við með marga samtalsviðburði og svo þessu öllu streymt á Facebook síðun okkar. Þannig að já, við ætlum bara að ná til sem flestra.
Þannig að jólin, þú sagðir það við mig á þannig að jólin þau koma nú alltaf. Já, já, sama hvað þú gerir, þá koma jólinu bara samt og ég held að hér sé alveg fólk æst í okkar jól. Takk að kærlega fyrir þetta, skemmtuð ykkur vel í kvöld og skemmtuð ykkur vel alla hins einn dagann og við ætlum að skella okkur örlítið á djammið en þó innan skynsamlegra marka. Já, takk fyrir það, Sunna. Og við ætlum að huga að veðri. Á morgun verður hæglætis veður víðast hvar á landinu og yfirleitt milt. Reikna má með skúraleiðingum allt land en að mestu dembunnar verði sjálfsagt á hálendinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfum næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir heldur utanum í kvöld. Við sjáum stórbrotið heimsmet norðmannsins Karstens Warholms í 400 metra grindahlaupi karla á Ólympíuleikunum í Tókíó. Simon Biles sneri aftur á loka degi fimleikakeppninnar og impraði á mikilvægi þess að tala andlega heilsu. Svo það fótboltinn hér heima, þar sem Blikar virðast ekki ætla að missa af topparóttunni í úrvalsdeild karla í ár. Og þá ætlum við að huga að helstu fréttum í þessum fréttatíma okkar í kvöld. Nýgengi COVID-smita hefur aldrei verið hærra á Íslandi en núna. Sóttvarnalæknir segir það í höndum stjórnvalda hvort þau séu reiðubúin að grípa til harðra aðgerða til að kveða bylgjuna niður eða ekki. Smitsjúkdómadeild Landspítalans að fyllast. Yfirlæknir hennar segir að það eigi eftir að hafa áhrif á getu spítalans til að sinna hlutverki sínu. Tvær óbólusettar ófrískar konur hafa smitast í þessari bylgju. Maður á fertugsaldri fannst sofandi ruslagámi á bakvið farsóttarhús við Barónstíg í Reykjavík í morgun. Hann var settur í sóttkví þar sem að gámurinn var fullur af úrgangi frá COVID-sjúklingum sem dvelja á hótelunum. Lögreglan í Úkraínu rannsaka sem morð lát hvít rússnesks mótmælanda sem fannst í garði í Kiev. Félagar hans segja að menn á vegum Aleksandrs Lukashenko og forseta Hvíta-Rússlands hafi tekið hann af lífi. Jólin komu nú samt, segir formaður hinsegin daga sem verða haldnir með breyttu sniði þetta árið. Hátíðin var formlega sett í dag. Og þá ætlum við að segja ykkur frá því eins og venjulega, þá verða næstu fréttir okkar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Minnum ykkur líka á vefinn okkar ru.is þar sem að alltaf má sjá nýjustu fréttir allan sólarhringinn. Svo kannski ekki úr vegi að benda líka á rúvappi fyrir snjalltæki sem þið getur horft á alla dagskrá okkar, bæði útvarp og sjónvarpi og margar þáttaraðir. Það hreinn fjársjóður fyrir þá sem að hafa gaman af dagskrárefni Ríkisútvarpsins. En þetta sem við nóg í kvöld, þangað til klukkan 10, verðið sæl.